Cibitari ya Chogoria itina ndamu ya kwigana na ni kuumania na mugomo wa mandagitari uria utumite cibitari cia mwingi ciabingwa, bamwe na ugu na ni marabotire kwirutira kurigita arwaru 23 maria marakinyirwe cibitarine inu kuumania na mutino wa basi ya Ken Silver uria urekarikire Nithi ntuku ya igoro. Mariuga cibitari ino niongerete arwaru mono kuuma mugomo wa mandagitari ukwambiriria. Martin Mugambi enacio. Kumania na mutino wa muthenya wa igoro, mwindamoni wa ndagacha ya Nithi cibitari ya Chogoria ni erairirwe antu 23 kumania na mutino uju. Kuringana na cibitari, antu bamwe bao bara batiritirwe na kwona mirigito na nkinya kwinuka. Mama maumbikanite amwe na gutuika kuri na thina ya ndamu nthiguruni bubu kumania na mugomo wa mandagitari uria uthiite na mbere nthiguruni ya Kenya. As we all know, yesterday we had an accident that happened at the Nithi area. As PCEA Chogoria Hospital, we were able to receive 23 patients to our facility, six of them who were critical. Within an hour of arrival, we were able to attend to the 23 patients and we discharged those who are stable to go home. So this is also a reflection of the ongoing doctor strike. As a result, we received majority of the patients who were involved. Kuringana na ndagitari munene cibitari-ini ya Chogoria, twe Michael Kioko, ariuga thina ino ya ndamu yumanitie na mugomo wa ndagitari ara mwajie agikona ndamu atari na mpwinwa batumanire Nairobi kenda kwona ndamu nontu gutiri na ndamu Embu. Then the other thing is what we've seen is we've been having a small challenge regarding blood transfusion services. At the moment, our regional center where we get our blood for transfusion is Embu. But unfortunately, due to the ongoing healthcare workers strike, we have to send our samples all the way to Nairobi. So we have blood for emergency cases, but for routine care, we are struggling because patients have to wait a little bit longer to get transfusion. If somebody is deemed to be stable, we have to wait a little bit longer. Ariuga ajie bara bakuja kiri cibitari-ini ya Chogoria kagita kai baingi nkuruki kumania na mugomo uyu, akirombaga kiama kia mandagitari nthiguruni na thirikari kugwatanira kenda gucoka wirani na kuthiria mutindikano wa ajie uria uri macibitari. We've seen a surge in patients who are visiting our facility for services which we've been offering. So currently, we've seen the number of patients has gone up, and we thank God that we are still able to operate. The government and the doctors' union representatives to resolve this issue amicably, such that all healthcare workers are back to work, such that we continue serving our patients. Bariaragia kagita kiumia gigucokia nkatho gia cibitari ino kumania na cibitari ino gucinda iri ta muthemba wa level 5 nthiguruni ya Kenya. Thibitari yetu ithagwa i category 5. Riu ki thibitari cionthe cia Kenya ni tumbite gucinda award ya level 5 hospitals, iria twitaga tertiary, na twina gikeno mono. Amwe na gucinda, cibitari ino ibataranitie makinya na mithiire kathumba ira bakuthukia kenda gutigira bakwongera na nkinya kuthongamia motungata cibitari-ini ino. Bado nitujukitie jukumu ya kuhakikisha nitukumba kunenkanira services jiegie urigiti wa cancer. Like currently, nitugu set up a cancer center iria ikaumba gu provide chemotherapy. One of the treatment modalities cia cancer ni chemotherapy. Digital, you can also look at our radiology department. We have digital radiology x-rays. We've got the ability to do CT, MRI. All those things are digitally processed. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.